Deiseb. Mae bardd nesaf yn fardd, wel, lleol, eitha lleol. Mae Nici Beech yn dod o Langernyw ac yn sicr dwi'n meddwl, dwi'n iawn i ddweud mae hi di'r beth gosas gyda ni at local girl done good yma hyn o lle. Ac mae'n gallu hawlio cysylltiad ar dref hon oherwydd nath i ddathlu y Jubilee yn 1977 mewn parti yn Post Office Lane. Ond nawn ni ddim dal hynny yn ei herbyn hyn. Mae'n un o drefnwyr gwyl arall, mae'n un o gynhyrchwyr pigion y babell len, a mae hefyd yn brysur yn sgwennu llyfr coginio. Sgwni be mae wedi cwcio ar ein cyfar ni heno. Ro croeso mawr i Nici Beech. Wel, y tro diwetha o'n i o flaen meicroffon, oedd rhaid i fi siomi rhyw 400 o bobl yn y castell, ti'n iawn, ffion. Mi oedd Geraint Jerman yn canu yn gwyl arall i orffan yr wyl, ac oedd y trwyddedd yn gorffan yn 11. A nes i'n meddwl fysa yna bobl isio mwy. Y bobl yn gweddi mwy. Oedd rhaid i rywun dweud, na, sori, dos na ddim mwy, fydd yn diodd i'r person anffodus hwnnw. A'r gynnau go arall o fod o flaen microffon yn yr un noson yma llynydd yn lle oeddwn ni, Llanllyd Fawr, yn noson Iolo, efo PA ddim cweit cystal ag un Mr Garrett Lythbring, da ni wedi cael heno. O'n i wedi dewis wneud cyfieithiad o un o gerddi Saesneg Iolo Morgannwg, Ode to Laudanum. Oedd yn eitha hir. A dim ond i fi nath hyn ddigwydd. Dwi'n yn siŵr os oedd Iolo ddim yn hapus iawn yn cyfieithiad i neu rhywbeth. Dwi'n yn siŵr. Ond dorodd y meic rhyw 7 gwaith yn ystod y darllen i. Felly bod yna rei yn chi yna yn cofio. Oedd o'n dasg eitha hawdd ymchwilio i Iolo Morgannwg, achos mae'n wefan gwych iawn i iolomorgannwg.net neu rhywbeth. Ac ges i ffeindio ysbrydoliaeth o hwnna, wel, ges i ffeindio'r gerdd, dweud gwir. Lenni, dim wedi bod gweud mor hawdd i ymchwilio yn ddiog ar we fel bydda i licio gwneud. So o'n i'n ymchwilio am gwahanol enwogion llnorion nhw'n ffro a cymryd ysbrydoliaeth o'r poster a falle. O'n i'n meddwl Twmwr Mam sy'n swnio'n cymeriad eitha difyr. Sy'n ffeindio llawer allan amdano fo, deud y gwir, ar y we. Do, yn amlwg, mae'n ddiffyg yna, felly. Heno, da ni wedi clywed yn barod gyn Eirig bod o'n vigilante. Ac yn Isian bod o'n gyda fo gyd yn deimlad efo'r werin ac bod o'n wastad yn deud y gwir, felly. Ond, deud y gwir, yr ymchwil gorau ges i, a dwi eisiau diolch i'r hanesydd Gareth Wyn Jones o Gerrig y Drudion, a Gary Wyn o tîm Criw'r Ship, tîm Talwn, Tard, Grifflinch, Cassie Wyn a Lewis o'r Eira. Dwi'n gwybod na yr un ydy Gareth Wyn Jones a Gary Wyn. Ond sy'n licio diolch iddo fo am roed yr newyddion mae i fi, dweud y gwir, ynglyn â Twmwr Mams. Yn ei hunan gofiant, mae'n debyg, mae o'n defnyddio'r gair trydar i ddisgrifio'r weithred o yrru neges sydyn heb wastraffu eiriau. Ia. Wedyn, o'n i'n meddwl, tybed sydd fath o trydarwr fysa Twmwr Mams, be fysa i enw fo? Twmnant, illa. Twmnant, dwi'n i'n meddwl, da, rhywbeth o. Oedd o'n dda, doedd, oedd o'n sgwennu'r antifleitiad, felly oedd o'n sgwennu pethau bod o'n ddim o beth. A
Ac o'n i'n meddwl, mae siŵr bod o'n trydarwr poblogaidd efo lot o ddilynwyr. Oedd o'n reit ddechanol hefyd yn doedd. Oedd o'n defnyddio dychan tipyn yn ei antiwtio. So, rhywun ella fatha Bill May, fysa fo da? Da! Wedyn o'n i'n meddwl am y busnes cadw cefn y slodion a meddwl am heddiw a na! Callum Moran y fysa fo, dwi'n meddwl. Callum Moran, da. Yn oes i benderfynu peidio dweud cerdd am Twmor Nant diwedd, achos dwi'n rhaid hanner digon i ymchwil. A chwilio, wel, deud y gwir, oedd yn cael pnawn yn traeth Llanddwyn efo gŵr, rhywbeth reit fatha anarferol, achos dwi'n cael amser i wneud pethau fel yna. A dyna oeddwn ni ar traeth Llanddwyn. O'n i'n darllen barn ac yn darllen yr erthygl gyn pwy bynnag, sori, dwi'n cofio pwy, ynglyn â enwogion o fro a meddwl, gai rhywbeth o fan hyn, neith ysbrydoli fi sgwennu cerdd o ddwy'r noson ma heno. O dwi wedi deud wythnosan ôl bod fi'n mynd i gymryd rhan yn ni. Oedd y mŵr i yn gwneud Sudoku. Fel, ti ar traeth Llanddwyn de, mae'n romantis iawn i wneud, tydi? Wedyn, a nes i ddod ar draws y peth yma, oedd Kate Roberts ar ôl colli gŵr, oedd hi wedi deud bod hi wedi mynd i mewn i'w chragen braidd fel malwen. Ac yn ei, fel malwen. Mae hwnna yn swnio fatha teitl cerdd, dydi? Yndi. A wedyn mi ddoth hon rhyw rhwng Llanddwyn a bar maes Eisteddfod pnawn ma. Faia yr adlen ag ambell i le arall. A meddwl am Kate o'n i fel malwen ac am Dwynwen yn cadw ei hun yn ben ei hun yn yr ynys lle. Ar draeth yn llywcio darllen Dwynwen a malwen sy'n fy mhen. Dwynwen ar ynys yn daer, a'i ffwdwr anghofio yn ddigon bron i lenwi'r gwacter rhwng ysfa dau gariad. Malwen mewn cragen creu mewn stryd o ysbrydebau. Yno, ond ddim yn rhan ohoni, yn petruso cyn mentro i'r maes. Mae angen ar falwen fwy na lloches i lechu ynddo. Mae angen arni'r gwlith a'r maeth sy'n dod o gwmni difyr ffraeth. Pe glidwn falwen at Dwynwen daer, a'n feiau o'i chragen yn gwmni i'r chwaer? Efallai. Ac o'n i fod llawer sy'n waith na chydig o dywod i falwen ar draeth.